na maendesa VVIP. Yes. Ngati ukuku ujeni ku commercial kuli ma stringent rules. Kuti every 6 months you go renew. You know kuti kaunadani pobwerera, so you making sure kuti miyoyo ya anthu ija you value them that much. Ukuku zukhala bwanji. A question is, kodi anthu awawa should they continue kumapanga manage zimezi kapena mwina apeza anthu ena ake amene azasungira ndege zimezi namvapo mbuyo kuti nthawi ya Kamuzu oyendesa ndege amene aja amapanga lizi ku Malawi ya Malawi ncholinga chokuti akhale more hours, because the more hours you have the more qualified you are as a pilot. Komanso kuti uphunzire kuulusa zina ndi zina. Mene namvera kuti pali ati instrument rated ndikuti amene amatha kuulusa kugwisa ntchito ma instruments, then pali kungoulusa kwawamba kosaziwa ma instruments ogwisa ntchito diso. Nde mwina kumene kuti futa kuti nkanena kuti kumakadusa munsewu ndithu kumayangana kuti nzuzu yapo tili pati polondola ndithu M1 kumene koko nde bush pilot. What are we doing to make sure kuti tikuchita manage zinthu zathu bwino, chifukwa ngozi pena imangotionesa pamene muthu akuchita bwino pamawa kuti ngozi ngati imene isazachitikeso ochunga. My first recommendation, let's come out clear. IMDF ngofunika kunena kuti taonjezere ndege zabwino. Kuti tidali chini ndege zina zake zinachokera ku China. Zilibe mapilot ziwiri. Kuti vuto ndi zibe mapilot. Muli kwina kuti sakuzeko. Koma nkhani ndona kuti IMDF akhale ndege zabwino. Pamene tukunena za ndege, it's not just ndege izizi. First nabwera zijatu zopita ma airport izi. Koma izi za ma helicopter zoti zitopita malo siyana. Tangoerekezani. Kuti siku lina poti paja tinanena kuti tilibe age limit. Tazangoerekeza kuti ndi president wala ndi zaka 95. Ndazi kwela misewu gichi wakuchitipa gichi hayi mutaupa president. Izi nzofunika ma helicopter. Kuma helicopter yake ikhale yabwino. Muna ndani president wa zaka 95. Iya ndikuna kusogolo sitauchitika pachitibe malamulo olesa. Can you imagine ma president athu azikalowa gichi mmene muchitipa kwina. So my recommendation, MDF akhale equipped ndi ndege zabwino state of the art zonena kuti zitakuthandiza pakuyendesa msogoleri wa dziko lino. Ndipo ngati tikuona kuti ku MDF is not the best place kuti kuthokhala ndege ngati zimenezo, kaachita empower department ina kaikhala under police kaikhala kuti koma ikhala department yonena kuti samaope kumakafunsa kumapanga investigate and kupanga ma proper checks, because ndegezi zizitenga asogoleri a dziko lino. China chimene mafuna kunena nchonena kuti with immediate effect amayenera kuti atume anthu ena for training. Izi samangothandi kuyankhulaye ngati kulibe anthu ena even simulator inde tieni anyamata ndege zenizi kamuta anyamata ndatsikana azikangokhamuka simulator mode. Yes, anyamata kani 5-10 chonde atengeni apite. Ena alipo onena kuti ndi semi retired but they're still strong, very experienced pilots. Tinao muziko muno mutakupanga bene mungapangire kuti azithandizira pena ndi pena. Koma ndikuona ngati kuti kumene kuna in terms of personnel ngofunika so beefing up. Nkhani yakagwidweka ntchito kapena kuti ndondomeko yakagwidweka ntchito ku Malawi Defense Force. Zimenezo poti zinazo ndi zakuchipinda chomata koma chonde konzani. Ma mistakes ena amene achitika apa they were avoidable. Kumene kutakonza ndondomeko yabwino. Ndipo ngati kulikotheka even boma lini mphamvu yotenga anthu ena kanda akaswira kunja kubwera kuzapanga audit kumene kuja ndikuwathandizira malo amene muli ma gaps in terms of operational system yawo ya Malawi Defense Force kuti awathandize. Koma we can't continue operating mmene tiupangira zinthuze. Ayi anthu azafika size yomaopa yonena kuti ndege ya MDF isikwera. We don't want that. We want confidence mukatundu ndi ndege za Malawi Defense Force. So kumene kunkofunika all the support that they need. My recommendations zanga kuyamba akhala kayamenewo. Msukulusi, I think in extension poonjezera zimene alankhula Ojunga kuti tikonze ku zinthu zina. I would repeat what I said. Kunena kuti titseke bwinobwino nkhani zachitika inde. Yes. Kumabe tipange hold anthu ina accountable. Amaina kugula budget ndi ndani. Ngati kumapeza kuti amapereka ma requisitions sizimatheka. Anapatsa requisition ndi ndani. Zinapeza ndani boma. Yes. Adabweretsadi muda wayakha kuti chani.
ngati wina akayesana the controlling officer somewhere sadachite zoyenera kugula authorization mabadile even anthu apite for a fresher course. yes abana kuli wina akaone sizakukhala kuti it's genuine alipo ena amene sadachite mulundula and bwana ndani bwana Valentino ndasinza kumene akudziwa anyamata ake amene amene opanga ziti amene opanga izizi so in extension to what Mr. Chunga has said tiloze kudzala anthu ena kumeneko kuti inu mmene akugwira ntchito izi simulachite chifukwa chani nanga tikaonanga kunkhani yokuti za searching zija tinayamba kukuyamba makamba za response mwina quickly what is your reaction and your recommendation? Maybe instead of searching ma airport atu. Yes. Ma airport atu infrastructure aviation. Even aviation authority. Yes. I think yakhala kudandaula kuti composition yawo sidakwane bwinobwino alipo anthu ochepa mu body yawo. They haven't been functioning fully. I don't know how long it takes kuti tengo apa anthu okwanira kuti it appears kuti mwamba mwathumu sili kusamalira mu bwinobwino. Tufunika recommendation to immediate upgrading ya ma airport atu kuti at least achite attain minimum standards a safety pankhani ya kayendesedwe ka ndege maka izizo manena kuti osaziwa kuti ndege kungoonekera nthawi kuti athink itulukira anytime kumamva sound basi ndi imeneyo ayi inu tamapesa tisichita manyazi zinazi taonani chitunzi apa iyi ndi airport ya kumzuzu Yes, Mzuzu airport Yes. imati manena kuti isinafike imvini ponena kuti mpaka na international airport airstrip this is an airstrip then tichite upgrade sitingapange zonse nthawi imodzi ayi koma zofunikirazo ngati the equipment ndi zina zoterozo ndikhumbira kuti umu ndi mutawa umu chamatika tawa yawo icho kumatha kuona kuti ndege kubwera koma kuti apanga chifunga sangaone mmenemo izi zofunika zisulo muzoonera zisulo mabinoculars ndi zina zoterozo koma ayi ndithu so we need to do better immediately komanso nkhani ina imene timakamba ndi iyi yomanena kuti searching munayiyambayo kunena kuti inu aku polisi ndine kuchita search chimozimozi ndi matochi basi basi talenga foni basi jonchi kwina mutazikira chipower bank we can do better. You know, how much does it cost kukhala magali moto nyale zikulu zija? How much does it cost kukhala ndithu ndi agalu aja search mission yacho? How much does it cost kutenga mukanda anthu 5 ku Malawi police, 5 ku Malawi defense force, 5 ku Dodoma, 5 kamzigawo zonse ndikupita nawo ku training? How much does it take? Zinazi andi ngati zili zodula kwambiri takatengera ma experts iwo abwera munomo kuti musachite train anthu ambiri. You can do that. Izi zindizoteka we can do better. Maboti if timaona tikapita kunyanja kuja kuli anthu ali ndi nyumba zawo anamanga mabwana akulu Malawi kuno ali ma private boats and the whole government maboti tilibe only ali mutopanga search mission. Izoteka koma priorities abankuku ine ndipite pena polisi kuna pafushi yes koma ndipagwirabe yes ndidaona kuti chi government system in terms of communication now ukabwera an emergency zatigwera how long does it take for us to come out and tell the people in this situation yakuti chimene chijanso wedi mina igwisa ntchito ajunga kangapo konse proactiveness yathu pozi abana kungonena kuti ndege yasowa mundegemo munaliso vice president abana okapa ngotero pacha ndikuti chi government system chichi chimenera kuti coordination ya different departments of the government tipereke information yoyenera kwa anthu olondola kuti apereke information yolondola ku dziko anzathu ali ndi makodi akati code ready abana ndekuti aliyesa masiya zimene akupanga you understand tindege mwina tomukulusa kutani koma I don't know whether we have if you checked minute da pangira handle ife ngati dziko that kind of ngozi ndidaona ngati kuti panali magapu especially in terms of communication anthu kumasiya mususpense communication kunde munthu zokhawaji kunde munthu popanda wina onena kuti ali on top of kamadziwa nkusankha kuti tisunge kaye mwina looking at the sensitivity of the matter koma ndimaona ngati kuti kukhala proactive in communicating at least chimene mapezacho nthawi imeneyo could help zidativuta kwambiri amsisia yes
munaonapo mabanki anthu akuthawa kuti chichitika ndi chani akuti ndi drill. Munaonapo mplanta amomu. Yes. Mulilonge simachitika mzuzu simachitika. Yes. Mabanki athu amapanga fire drills. Yes. Amatha kupanga simulate ngati kuti kwachitika moto kapena china chake bomba kapena koma ndekuti aliyense anadziwa zona kuti pakachitika chakuti ndoti computer ni madena kutere system itere koma munduza kuti ifeyo as a country tilibe ndithu njira yomanena tiziziwa zona kuti pakati pachita chakuti in fact maiko ena even ana school amaziwa amayenera kuphunzitsidwa. Yes. Yes. Kuna ngozi inachitika kulilongwe in early 2000s kunachitika moto muchapo and mwana wina mpaka na ndithu anamwalira ngozi yamfesa chisoni ya moto and later on amasabwera anthu kwampo kwaphusana chakunena kuti yayi moto ukakhala kuti wayaka for example kapena kuti mukumva kuombera mmayenera kuti mugwe pansi kapena mutani you're supposed to roll on the ground kapena mpakejo ma drills onena kuti as a country aliyense opita through school amene zimene zijaziziwa koma zomwezo zonena kuti zichitike kae kena kasabwera ngati ma expert ndikumanena kuti yayi you know what you should have done is anthu anakagwa pansi anakatera no Malawi we can do better. Unfortunately zinazi ndalama zake sizipezeka. There will be no funding because ndalama zo zimakhala zikubedwa ndi anthu. Panopa tikufuna kuponya chisankho si pa shota ndalama zipezeka because power. There's power at play here. Koma kuti tipeze ndalama za zinthu zina zofunikira equally important things pamakhala povuta. Very simple example. Yes. Yes. If you go public bomba, yes, upite our central hospitals, yes, we have people sleeping on the floor. Yes. Yes. I'm like, ndipo kodi kugula mabedi is that not a priority? Ena mabwedi anangochoka ongofunika kuti angu aucherera ali kumauje tinakaona mabedi nakanangu aunjika kwadawo choka mwendo chacha some of these issues ndinofunika kuti pazikhala kuti coordination yabwino pamene tunena pano dialysis machine ya pa Queens inaonongeka ma patient onse anapitisa kulilongwe. Imagine that. Pano tunena pano akuti tanki 5 hours kuenda kulilongwe akuti tanki imeneka madza matani kumena machokera kumapita machine aja ati kumene kunaonongeka then kofunika kukonza koma ma patient ali uko zosafunikira zimene zinthu zomanena kuti ziko kodi saka singati Malawi how old is almost 60 years panopa ndikumanena kuti mpaka na the whole southern region no dialysis machine 60 years of independence anzathu amene timati ma renal patients anthu ama kidney failure amanena kuti muna kawiri ena ngakhale katatu pa week amene kuti ashite go through that system kupanda kutero ndi maliro. So you are telling me kuti anthu onsewo southern region anyamuke apite kulilongwe pamene kulilongwe kuli patient ena mukapanga overloading pachinayi tili kunchewu kuti dali kumalirwe nache kunchewu kuti dakumana ndi wina wake amene adapuma ntchito. Yes. Amatidandauliraso mavuto ake kuti kuyambira anthu amene akuma 2021 za pension 2021 2022 2023 2024 sadalandire ndalama zawo angouzidwa kuti yayi nthawi ina iliyonse pano pamulandira amati alandira ati pachani pa 22 before Christmas. They were promised that before Christmas people that are waiting from 2021 adapuma amadulidwa ndalama amasonkha yawo somehow kuti ndalama zozingoduluka kumene amasungirako tuvutisa napo paka wina afe aina amwalira kumene amapereka chisanzo pale anthu ena amwalira akufuna be kuchita access ndalama yawo kodi can we not ine manena kuti akulu mbomamu uli mavuto akalabimbiri ambiri kodi zina zake zoti kuzisova nthawi yomweyo sizikatheke kumachotsapa masharafu zambirimbiridzo. Yes, kumapanga kotiki kuti achitisi awa tathana nawo awa tathana nawo ofisa isoma khala kuti anthuwa adalonjeza. Yes. Ine ndamvera program ine yake mupanga kulinji kuno. Yes. Munali nani achereni. Yes. Akanena kuti abwereka ndama zikati 100 million I think ngati 100 billion billion akani yoti apangire sort out. Yes. Kutoka na manager mpaka panopa kuti mwina kadata afunse kuti mathaniza kwa anthu angati. Koma zomanena anthu akulu ana manchiro azakakhala kudzadzana capital hill kuja guys as if you are not seeing as if you don't promise them. Very unfortunate. Tipite ku break yathu ya Series Enterprise tikabwera ameneko tione hali zina. E&C's apply. Series Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.
takulandiraniso pamene tikupitirira ndi program yathu ya hot current lero la mulungu pa 22 December 2024, 3 days to Christmas. Ndi anthu amakhala kuti achalira ndithu kudya mpunga wa nyama, mpunga wa nkhuku. No, you've waited for 12 months. You are allowed. Proceed. You may proceed. Kanina mwamsanga inali ya ndalama. Akuti kudali ndalama zimene zipani zimalandira. Ndi anthu pali kutsusana kuti zinali zoyenerera kuti boma lizipereka ndalama ngati zachipepeso zoti zipani zichite mobilize anthu apite ku maliro poti boma linanati maliro amene ajakhala I think anaika makategori awiri patali ngati I think malemu vice president anatakhala maliro aboma nda former first lady anatakhala boma ena jamatika amasiyana bwanje ena makhala boma ena makhala jako mabe boma abe think took center stage, but the other ones anali ndi military owners. Yes, was it necessary kuti pakhale ma logistics kuchokera kuboma kupereka kuzipani ma 15 million machani malingana I don't know kuti amawerengera kuti how strong are you in the party, because UDF idalandira, PP idalandira, MCP idalandira, UTM idalandira. I think amesa nalandire mafunde. Yes, I don't know whether DPP idalandira. Twena kuti kanga tinaiso malingana ndi report ilo sakuoneka pa. Yes, komano ena mati ai kanga nausadlandira. I think, but in that report it doesn't say about DPP. Was it necessary? Kapena this was wrong. Do we need to have a budget kuendesera maliro adziko? Kuti this was a budget for maliro adziko. Kapena we needed to account for this money. Kuti ndalama zimene zikunedwazo ndi ndalama zimene anthu analandira pali nkhani zambiri ma moving parts. Quickly your reaction na mapangode. Iwoneka ngati nkhani ya simple, but ndi nkhani yonena kuti can be complicated. Yes. For me, ngati mukutenga ndalama za misonkho ndikupasa wina aliyense, are they willing to account for it? Kodi mukapereka ndalama amasaina masaina na kuti tatengadi lero titafusa UTM kuti ndalama imamunalandira 61 million, ino MCP kandi 30 million, munagwirisa ntchito zokhuzana ndizi, can you account for it? Chifukwa ndalama ndiye misonkho ya Malawi. Yes. Ineyo zonsezi ndingoona ngati kunena kuti ndalama za Malawi, to be honest, palibe anthu ena amakhala ngati kuti ndi zawo zoti atha kungozitenga ndi kuzigwirisa ntchito mmene afunira. Kodi pali ndondomeko? Do we have even a ndondomeko guideline yonena kuti pamaliro tena okhala ndi mote kapena wina nangokhala pasi nkuchiona china choyenera kuti tenge ndalama, kapena boma imaona ngati una injira imodzi yopepesa zipani zimenezi ngati maka UTM kuti atenge yambiri ngati kuti organize anthu opita kumaliro? Was that the reason? Koma ineyo at the end of the day I'll tell you kunena kuti ngati mukutenga ndalama ya boma and you can't account for it, I have a problem. And it doesn't matter kuti watenga ndani kandi MCP kandi UTM kandi Mtonse Alliance, mayenera kupanga account for that money. Number one. Number two, mwasanga nena kuti honestly ndikakhala pasi nkumaona kuti ndalama zimene zinakhala spent for that funeral inakuwa 1.2 billion itu. Yes. Yeah? Yes. The total 1.2 billion. Yes. Nwanena zomwe timanena zija kuti Malawi muno ndalama zilipo. Yes. Ndalama zomwe timanena kunena kuti apapa dialysis machines ikukanika anthu akumwalira kuchita manage kuchita service ndege imene janjani koma zinthu 1.2 billion. And ineyo ndikuona ngati kuti kumbali ina inde ndikuzo ananena kuti we being insensitive, koma zikakhuza anthu andale ndalama sizivuta kutuluka. Chakwi reaction yana bwana pali mkhani ziwiri, accountability of the public resources, koma was it necessary kuti tipereke ndalama kuti pathawi ya pamakhamwa ndalama zoyendesera maliro aboma adziko? Mwina ndiyambe was it necessary? Yes. Ndiyambe kunena kuti mwina sikoyamba kukhala ndi maliro a high profile ngapano za chifukwa ina emergency. Mwina nkhani ya mwina kuthandizira ma logistics yo mwina zatu kadi mwina zolundula. Komano ngati DPP sana ipatse ndio tipakhabe mafunso pang'ono ngakasi aliyese amene akuti apite nawo kumaliro athandizire supporters yawo, not just mwina amene anali mu Tonse Alliance kubadura mu UDF pokuti UDF kudali auji. Yes. That's number 2. Titauza malemu Bingwa Mutharika poyamba dali madam. Yes. Poyamba na malira ndi first lady. Yes. Remember? Yes. Iwo obali president. Kwa zinthu za mtundungadu arrangement hii yamba panopa kapita that time mwina tinayiwala zidachitika ponso
kuthandizira zipani kunena kuti Zikakhuze maliro. ma logistics azakhuze maliro. That's number 2. Number 3 abwana ndaona ozatka DPP imene anachula ndanda 15 million kana kanuzava kuti ayi ife sinandire 15 mwini nayo at 7.5 eh you understand 5 kena ka follow now kama this figure 15 million what you joke na kutiko who is telling the truth abana kapena anapondana ina kupipi. can you imagine that so abana in the absence of winner kusaina ndalama izizi pa madopa anthu ena pa maliro alibe ndi nzeru zomwe amathaku makhuta majira nyama ena masusa mwina very possible very izizi tiyani inu ndine TNT ko ikhani akulu eni amene kuti asene pa maliro TNT oni masignature zanu because it's easy to account misonkho ya Malawi people cannot just be sharing or zakodize pa maliro they can't just be sharing abana ndabazo zathu we are asking who authorized that ngati mabanga on our behalf fine and good can you account for that money kumaso mafigure awo chimakupangisana kuti musankhe kuti 61 kandi 30 chinali chani mmagwisa ntchito ndondomeko yotani kuti awamwe apase 15 million ena apase 30 million kuti ena wandaulira ambiri I don't know. So ngati zimene zonse zonena do kuti we have evidence kuti zipale zisimuchwa achina mafunde achina umodzi Adatenga ngati master bota zawo kupita kumene kuja because of course zipale zake mazore makala zawo kumene kuja awo zimagwirizana ndi mafika zadalandira awo chabwino tisi pamenepo chifukwa awani mafusa amene timakamba kuti ife ngati hot current Yes. tidakafusa abe kuti kodi zimaenda bwanji pamene papa and mafika lifera tifuna mapepa life yes Pafuna pena. now if we have to account for this matter Yes. then we have to come out clean tipatseni come out clean amarutsa ndaba ndani anthu amasaina pati kusunga ndama za maliro No. china chake chizikukhuza ngati wina ake anasusa papa amenenso ndi satana aso Yes. ufika timudziweso nde komanso iyo yonena kuti ngati a DPP simunapase yes what message are you sending yes a vice president achilima anaye vice president wa wina aliyense Yes. including anthu a DPP Yes. so mukanena kuti nonsenu tikupasani ndalama zipani mukhalire nawo koma awa iye ayipota ali ku opposition what are you saying alikena kamuyime pa podium kumanena kuti iye tizigwirizana Malawi ndikwato amina tafuzi zwa DPP a DPP mulipoti simu sakuoneka mulibe mulipoti so sana yankhepo kali Yes. so ngati munatenga DPP Bwerani. boyera munene kuti ayi mbali kwada tipasa Adanguti wa- azana kupaseniso muneneso kuti ayi ife sitinalandire I want to know kodi how much money did we spend can we count for each and every tambala because it is very important we can't just people you always use the advantage pena paliponse you be shocked kuti ena pamene papa ndithu adaba apo ndithu amalizo opanda manyaza mamalizisa maplot enake chabwino tikuchoka pamene popo panali nkhani za ndege athiki dakakonda ma Joyce band pacha amakambidwa so nkhani za ndege tizapeza kusogolo kuti kabene now make yatulusa uje numbers atamaliza phase yachitatu ndiye kunena kuti kumpoto padakali panopa we are looking at 898,114 they are very shy of 1 million these guys sanafike bepa 1 million pakati 3,224,174 registered voters. Chigawo chakumwera 3,036,929 registered voters. Apa. Tikaphatikiza numbers is over 7 million. Quickly, if I just add the numbers, it's in but they are over 7 million. Which means adaka kuti onse wa voter. Which might not be the case, but Japan Zambia already registered Damakambiri Usenando voter and then Amazaganiza Zina. But assuming all factors being equal, assuming kuti onsewa a voter, it means kuti ngati pule tusanka pule mziko munomo akwenda kuti amenye 3.6 per 7 million akamenya 3.5 ndio ndi 50%. 3 million 501 probably. Over I don't that, know. yes, Yes, akwenda ati amenye over that. Kuti awine now mukaona manumbers wamene alilipo nkoke ndiye kuti uli pakatipo ku 3.2 kumwera kunoko 3.0 kutanthauza amene amayang'anira anthu ena kuti mwina decider akhoza kukhala kuti awa abale athu akumpotowa amene angatenge bwino amene wawa wina kwatangopeza kuti mwamwayi wafika 2 chakuti ndikuzapeza 800 awo kukuwa mwina akhoza kuwoloka amene yoyo aone bwanji manumbers amene wandale akonzekere bwanji komanso enaka manambala awa azive bwanji ubwana chifukwa yafika nthawi yokuti mabwana ndi amene awawa they are no longer statistics, these are voters, these are people. True. You need to know them by their names. Ochunga nkhani yopasa chidwi Malawi
2019 registration ija anthu amene adalembesa was about 6.8 million. Panopo tukamba za 7 point something. Kajampu ndithu pang'ono tithokoze chifukwa poyamba timuona ngati kuti sikontibilesa koma zikuoneka ngati kuti aya anthu alembesa. Yakwana nthawi ya Malawi yokuti muyikepo mulomo povota pamene mufuna kuti sogolo la dziko lino liyendere. Kusankha asogoleri pa chisankho chachitatu chapatatu. Ndiye mukaona mafigalawa muona kuti chigawo chakumwera kumenepo disadvantage mwina imene ndimakonda kunena ndionera kuti kukangati kumene kwachuluka ma presidential candidates. Muona kuti UTM presidential candidate ndo ku South, DPP presidential candidate ndo ku South, muona kuti UDF presidential candidate ali ku South, PP ali ku South. So pamene pamene mwina apanga khale ngati mwina kugawana koma kunena zona predominantly DPP ukuku kumene amadya mavoti kwambiri maka kunomwe belt. Then mukapita chigawo chapakati kwa MCP kawiri ndikumene amakhala ngati kuti kuchipinda kwawo koma pali madera ena tingwerekeza Mulilongwe City mmene muja ndiwachiona ndani. It can go either way. Komanso kumbuyo kutakhalapo tikuona DPP ikulowa ma districts ena. Taonapo ndithu Mchinji akupita ku opposition, taona kumazipani zina, taonapo ndithu kulexo akachinankhota kona Salima akupita kuma districts ena. So anything can happen. Koma kumpoto kutakhaladi decider chifanana kumene kuja ndi ngati swing voter. Kumpoto anavoterapo MCP, anavoterapo DPP nthawi ina UTM chisankho chathachi anali ku UTM. So you can't really tell. Ndi nthawi yonena kuti zipani zikhale pansi, zikhale ndi ma strategy mfundo sizongopanga kampeni basi mosaziwika bwino. Mwinaso ndi nthawi yonena kuti anthu aganizire kuti running mate amene angatithandize ndi ndani, kodi running mate uyu athoka tipezera mavoti ku chigawo ichi kapena ayi. So ndi nthawi yokhala pansi with sober minds. Sizomangolena kuti ife tawina kale boma ndi lomweli muzalira. Ndi nthawi yokhala pansi ndipanga fundo za kampeni komanso kuti tikalowa motani. Osamangonena kuti ife tawina kale Afrobarometer kuti ife tawina ndazikuguda pantima ena iya boma ndi lomweli sitingachoke. Ma numbers jawawa, they are speaking something here. Kodi mulimba apagugu chamba nene kuti ma figures wa sikoyamba kutuluka ndi bungira meke. Yes, we have been voting in this country. Yes. Yeah. So ma figures wa takaruma vro central regional and betsamotere. Yes. Southern and smotere ku north and smotere. Yes. By the end of the day chimene chimakadziwa nchipande potani pomwe mbali nayo. Chunga wabeka a very good observation in terms of mwina zipande zimeza crowded kunoko. Yes. Much as ena mwina sangavumere zimene Afrobarometer manena mafuna ndiko munaichula. Yes. Adapanga kafufu wao kuno kumwira. Mafigures are showing 70%. Even all these political parties are kumweko. Anani na watu voted DPP. Yes. Central region imene counties MCP. Yes. 51%. Yes. Anani na watu voted yani MCP. Yes. So DPP the MCP which to me remain as the main contenders mkisafu chacha kachamawa and then something happens mwina kutoka pano kafika September. Amene wawa DPP zifuso 30% inayo antukula awibirisa kuti. Yes. MCP ngana kuti 51%. 49% atu akupirisa pandani. Yes. So simply put kulibe chipani olo chimodzi as we speak chimene chizisimbwa kuyerekedwa kuti feta wina patoka. Kulibe mmanena kunena kuti anthu pano ayambene kukhala ndi makhalidwe abwino ndazi zawo. Kumakhala bwino ndi anthu atakulandiratu number 3. Mene northern region DPP ndi MCP ataipangire hando because of card decider asamalire maka ndi ipange ndipatse tipi maka MCP chifukwa mukafukufukwa Afrobarometer zimazaona sanga kuti aku north ndi aku south amalankhula language mods zimene kuonera ulamuliro amaona motani mofanana. So that might even go kopita kufota komweko. So MCP isagone nkumanena kuti we are okay. Taona vitumbiko mumba wasankha kukhala nduna yoona za ntchito kukonza kapasi kwambiri
kukonza kwa basi 898 koma tineneso ichi kunena kuti historically MCP after ulamuliro wa chipani chimodzi has not had a good record kumpoto. Yeah, of course. Chifuka mu nthawi ya ulamuliro wa MCP nthawi manager anthu ambiri kumpoto anaona ngati kuti they were the victims of that government and ndikovuta ndithu kuti MCP ipeze mavote and even after atabwera achakwera kuzapepesa nkutani tinaona abe kuti they still preferred chipani chongo bado akumene UTM than kuti chipani chimenechi kunde kuliso ena akumpotoko amene amachokera kumeneko amene amaziona ngati kuti chifukwa amachokera kumeneko nde kuti they've got a vote taona Ford kugwesedwa kumpoto komweko anthu preferring chiyambireni nthawi imene Ford inkamba kumene ndacha kufa chihana that was the time imene tunaona majority yes you could say kunena kuti ndi stronghold ya Ford kumpoto koma panopo based on statistics of last election you cannot say kuti kumpoto kuja ndi bedrock ya Ford you can't say that so it will be very interesting to see kuti anthu akumpoto azaganiza motani. Msanga ndikuna muimba nkono nthawi yathu yatha tufuna tikambeza parliament munakamba ko mfundo yabwino kwambiri mu afrobarometer just wanted kuti we should look at it if you kumwera there will be 70%. So if you're looking at 70% of 3 million already you should start looking at the figures. If 70 are voting for DPP it means the 30 ndimina kwangana na ntwena. If Central Region 51% are voting for MCP 49% akulimbira na ntwena. The North ikumakhabebe towazibe opposition. All right, that is the assignment for you no aliyese achite percentage yake kuti kodi pano pachani what can we do to make sure that we convince more people to buy in what we are selling. Very good. Abana yes tilowe in parliament munachitika kachibwana pang'ono parliament mujasi kulokutaita munalowa anthu amene amakuwa kugala mekuja kumalowa alendo osiyana siyana. Now we want to find out kodi amene ajadali alendo kapena anthu amene ajadangolowa oka kodi ena aso aziloledwa aso kuti usazilowa amene ujazika kuwa. How do you look at that msanga maphambo? Ine quickly lwanga dzina anthu koma bendi amsuku yes very quickly memane nira kunena kuti ku parliament nchatu chimenechi anthu amatha kubwera ena achokola kwati chakuti ana skulu kaona pano mwina what matters more our position mwave whether amangofuna kukomeza kwa mali ya we are not safe muno mwalo anthu asikwanje muno whether that was true or not that's another thing. Pano mwina the conduct ya anthu amene analowa parliament mucha that's exactly what you are asking kuti kulowa amene muzamo nkuma khanga na kuchemerera mpaka na zafika speaker ne iya musalowereza mutimo zamuno koma ndilo mweri sitikusintha koma ndilo mweri mere mufusira inu mukunena kuti kodi tsiku lina kumene kuja wina wa opposition say wa DPP atanena kuti kuleka so ina anthu akubambwe azakuweso mene ndikupita mwe kuti koma silo mweri ndiye kuti tubwetsa chaos mu nyumba ya malamulo so ndipemphe the leadership of parliament kuja maikotani hala iwaja ndi speaker balina ndi secretary general wa chipani azitha wapanga draw the line balina ndi vice president yes mbali kuti azitha wapanga draw line I understand anapanga rebuke komano kodi tsiku lina atapita ena ndi awo adzalola chabwino bwana nthawi yathu yatiti takale ayankho seunda wavala jacket ya cheki afuna werenge nkhani zachitewa ayi nyumba ya malamulo tiyipase ulemu musalowese ndale zachibwana ndipo izizizi zimakoma zikakhala your time wena akazayamba kubweza izi muzayambeso udandaula ndinuyo sizinakatheka anthu amene achakulowa anthu akusogolo nonse osaziwa kumene kucha kuti security apparatus kuli anthu a security kuli a intelligence amadziwa kuti anthu akubwera ndipo alipo ena anakochedwa kuti amene achafike. Please avoid politicizing our parliament maka ndale zoti zitawayambisa ziwawa komanso mavuto onena kuti we can avoid mavuto aziko lino ngochuluka atikwana kale tentikunzi amenewo pamenepo ndepa msiriziro pa program yathu ya lero ya Hot Current pa 22 December 2024 3 days to go to Christmas. Nditokoze amaphangombe awayana chunga ndatokoza wakulu nditokozeso amsuku a Jonah Pamkuku komanso nditokoze Francis Namondwe amene analipa makina langa dzina ndi ndevu zamwayi Wonder Nkwenda V Musisia.
tikupasirani sopano uthenga wa Series Enterprise, kenaka yankho seunda atipasire nkhani mchichewa. Goodbye for now. Get original gadgets from Series Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 120